556-нчы гьадис. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: بينما هو يسير مع النبي صلى الله عليه وسلم. Жубайр асгьаба Пайхаммар булан бирче юрюй болгъан. Юрюп бир ерде барагъан заман, Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге женнетлерде пайхаммарлар булан бирче юрюмеге, я Аллагь. Буну хабарын эшитебиз асгьабалар. Ахыратда Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьунайн къазаватдан къайтып гелеген заманда, дей, فعلقه الأعراب يسألونه. Аъраб деп айта бу хумар атлылар, эдепни затны ончакъы билмейгенлери. Илинип де къалды Пайхаммаргъа, тилей туруп гьар затны. Ону бер, бизге бер, бизге бер. حتى اضطروه إلى سمرة. Бир терекге, я, Пайхаммар артгъа тая туруп, бир терек бар, яман терек бар, яман оьзю де. Шогъар багъып Пайхаммар артгъа тая туруп, шо гьал салды, дей. فخطفت رداءه, дей. Бириси тартып Пайхаммарны уьстюндеги затын алмайым, дей, шо. فخطفت, артда алды деп айта. فخطفت, чыгъарып, ёкъ, Пайхаммарны уьстюндеги затын алды. Субгьаналлагь. Гьали о Пайхаммар дюньяны пачалары йимик пача болгъан буса, дюньяны сюеген адам, о башын гесер эди, олай къырыйына гелген адамны. Шо рагьмулу болгъан тюгюлмю Пайхаммар? Гьали о бири тарта чы. А сен гёресен Пайхаммарны тартагъанын. Бу якъда юзлер булан асгьабалар бар. Олар гёре чи сени яхшылыгъынгны. Шону булан Пайхаммарны бек сюе. Яни бу кимде болуп бола? Бу булай хасият кимде болуп бола деп, муна олар жанын бермеге онча асгьаба. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Муна шолай. فوقف النبي. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токътап айтды, дей: أعطوني ردائي. Бер, мен, беригиз, мен халатымны беригиз, уьстюмдеги затны бер деп тиледи. Къарагъыз гьали, шуну элинден гелигиз деп айтмады чы къырыйындагъы асгьабалар. Оьзю айтды, беригиз мени. فلو كان لي عدد هذه العضاء نعما لقسمته بينكم, дей. Шу мен таянгъан тегенек терек бар чы, шо терекни нечакъы тегенеги бар буса, дей, шончакъы мени малым бар буса, мен бир де къызгъанмас эдим, барын да сизге берер эдим. Сабур этигиз. Ёкъ вакътиси болгъан. ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذابا ولا جبانا. Сиз мени шондан сонг не къызгъанч болуп тапмас эдигиз, деген, шончакъы бар буса да. Ва ялгъанчы болуп да тапмас эдигиз, айтгъан сёзюнден табылмайгъан. ولا جبانا, къукъай болуп, осал болуп да тапмас эдигиз, деген. Бу не затны англата? Тартып алма ким къоя бу ялгъан заман? Пайхаммар къоркъмакълыкъдан къоймады. Йигитлиги де бар, болса да шо рагьмулугъундан къойду. Гьар заман булар гючюнг чата деп уртма тартып барагъан. Лап да инсандагъы къоччакълыкъ, йигитлик, гечмеклик герти кюйде къачан бола, дей? Сен ачувунг гьали бола туруп, гьали бола туруп алмай къоймакъ. Бир машиндан бир къарт гишини, бир аракъ, бир зат машингъа тийдирген, чабып бараса, урасан. А башгъа бир амбал тюшюп гелсе, гьа, нормально, бар зат, давай, давай. Барасыз, гелип барасыз. О гечмеклик тюгюл, о къукъайлыкъ о ерде. А бу ерде буса алатлыкъ. Муна аны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали ахырынчы гьадисибиз. Гьали бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтмакълыгъы булан къызгъанч тюгюлмен, ялгъанчы тюгюлмен, къоркъач, шу сыпатланы сокъду деп айта. Бусурманланы башы тутгъан адам къоркъач да болма ярамай. Къызгъанч да болма ярамай. Къади болгъан сонг да къатма тарыкъ къади. Бир къади бир керен насигьат этген заманда къарап айтгъан: «Я, сен бизге къурутуп айтасан, я, сагъа айтмайман, сен сагъа къоясан», — деген. Къади айтгъан сонг бары да халкъгъа айта. Гьар ким оьзюнде бар буса, оьзюне алма тарыкъ. О сагъа айтмайман деп, мен бары халкъгъа айтаман. Сенде бар буса, сагъа айтаман, неме тарыкъса шону, тюгюлмю? О сагъа айтмайман деп, о да сагъа айтмайман, дагъы кимге айтсын да, гьаммагъа айтамыз. О чакълыгъы да болмады. Неге? Аллагь учун сен. Оьлюп къалсанг да къоркъмайсан. Bundan gayrı, гьали бир-бирде оьз-оьзюню макътама ярайгъанын англата, эгер сени, гьали сени шу мунафикъ этмейгенге, аферист этмейгенге, артист этмейгенге, Аллагь учун артист де тюгюлмен, Аллагь учун мунафикъ да тюгюлмен. Бу Пайхаммар оьзюне айтды: «Мен къызгъанч адам да тюгюлмен, къоркъач да тюгюлмен». Шулай бир-бирде гьажатлы болгъан заманда жагьил адамлар, олар къади шулай деп ойлаша, яда шу имам продажный, сатылгъан гьаким магъа дей буса, Аллагь учун сатылмагъанман, сатылагъанланы гёрюп де ярамайман. Айтма тарыкъ сагъа. Биревню янында да сагъа шеклик къалмай. Неге? Сени гьакъынгдан олар яман ойлашма башласа, сени айтагъан гьадислеринге де тынгламай. Я къой. Пайдасы. Неге? Сен оьзюнгню гертилигингни гёрсетесен.